Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Termada Myanmar sa painti ya 31, day 31, အကြောင်းအရာ နံပါတ် 13, တိုင်းရင်းသားစကားပုံများ part 1. နံပါတ် 13, စကားပုံ အသုံးချဘာသာစကား။ စကားပုံ mane óilde añárar bácar moidde hoito gele zin boson ókkol asé, mane ei bosonore စကားပုံ buli hoó. အသုံးချဘာသာစကား mane hazot gole deri ma hotábattar ókkol. Nisodi hoó de အောက်ပါ စကားပုံများကို ဖတ်ပါ hoó de nisodi စကားပုံ ókkolor foro kase dibi gulila ba er bade zin mane kase ókkol asé inor manere hoó de tahkik goro. စကားပုံများကို အုပ်စုလိုက် ဖတ်ပြီး စကားပုံ ókkolore group wari fori ore ဆွေးနွေးပါ discuss goro. Ibe óilde kibabe စကားဝိုင်း ba စကားပုံ só goribolla ze uggwá woin gori boiye ba ei fondit ólor, fondit ali boitók eriya, fondit ali boitókor system. တိုင်းရင်းသား စကားပုံများ decótta zati ókkolor mane ki boson ókkol. လူထုသည်မှာ ókkol မိမိတို့၏ nizor nizor တစ်သက်တာတွင် fura zibonor moidde တွေ့ကြုံရ mukabela goijje de, ခံစားရသော buk goijje de, mehsus goijje de. တွေ့မှု lok fawa, ကြုံမှု mukabela, ခံစားမှု feelings, အကောင်းအဆိုးတို့ကို bála hóraf za asé bekkísure, မှတ်တမ်းတင်သောအနေဖြင့် mane note goijje de, hódbondi goijje de, ba leki raikké de, ze hono ek system-e, တိတ်တိတ်ဆိတ်ဆိတ် ပေါ်လွင်သော စကားပုံများကို lamba hotare baiththar moidde haittáiyore mane ki zaher gore de, စကားပုံများကို hoó de boson ókkolore ဖန်တီးကြပါသည် hoó de bana. ပြည်ထောင်စုသမ္မတ မြန်မာနိုင်ငံဖွား တိုင်းရင်းသားအသီးသီးတွင် Borma decótta, Borma decor moidde óiye de ba baire de တိုင်းရင်းသားအသီးသီးတွင် hár uggwá zatir moidde တိုင်းရင်းသားတို့၏ zati ólor တွေ့ကြုံခံစားမှုတို့ကို tarar mukabela feelings ókkolore ba ek hotái feelings ókkolore မှတ်တမ်းတင်ထားသော note gori raikké de, hudud gori, hódbondi gori, kitabbondi gori ba zobanbondi gori raikké de. စကားပုံများစွာ ရှိပါသည် hoó de boson ókkol beca beci asé. ထိုစကားပုံတို့သည် hoó de ei boson ín ókkol ကြားနာ မှတ်သား စဉ်းစားဆင်ခြင်သူများကို fúnoiya, manoiya, yar bade yadgari goróiya, sinta fikir goróiya ókkolore. Fúni monot gorí sinta fikir goróiya ókkolore ဗဟုသုတ ရစေ၍ tara bibinno dhoilla bodhoilla knowledge ókkol faiyore အလိမ္မာကို တိုးပွားစေနိုင်သည် mane nizor brain ore, nizor demak ore, mane torokki gorí aiye ba uggwá manúicore salak sotur banai. တိုင်းရင်းသားအချင်းချင်း decótta ekzon loi ekzon, တစ်ဦးနဲ့တစ်ဦး ekzon loi ekzon, နားလည်မှုလည်း ရနိုင်သည် ekzon loi ekzon hoó de ki ó fa, understanding ó fa. Understanding mane ekzon loi ekzone buzit faron, buzon. Manúicore manúice buzit faron yián bout dhoóñr ekkán arang, bout dhoóñr ekkán jinis. Hoó de yiánoré yó fa. Kibabe uggwá manúicore buza foribó de yiánoré fa. Tói zonge hotálla bóli, တိုင်းရင်းသား စကားပုံများကို hoó de decótta zati ókkolor boson ókkol zin asé, inore လေ့လာ မှတ်သားသိမ်းပေးသည် hoó de inore tahkik goríyore note gorí rakón sa. မှတ်သားသိမ်းပေးသည် should be marked ba should be note. Number 1 óilde Kachin. Kachin zati ólor moidde ei 12 zati asé, 12 abar hándan asé itarattú, 12 hándan. Tóile ítara hoódde ဦးကို ဆွတ်လင်း အသီးက နာသည်. Tar mane lofzigoto mane óilde añti than háile holizat hosto fa. Tar mane yián óilde honó uggwá manúicor blood ottú baire de érimma kiyóre zodi tuñí hosto diyó de óile, óibar dile ki faibo? Hosto faibo. Asól hotá óilde yián. Tóile añárattú uggwá hotá no hoó, han tanile matá aiyé. Asóle hannán to matár loge, to hanor dóri tanile matá no aibo no. Aró hoó maincé, hóde gura fuar are sóhat dile burar mon loit fare. Tóile ekói babe ei gura fuare sóhat di zodi burar mon loit fare dóile, tóile gura fua ibare marile burar dilor moidde hosto no faibo. Yián óilde ugo suili ati gana di. Ati tanire holzai duk fai, tar mani ene forzonto blood ottún baire de hono kiyore otoba fosondo gore de kiyore zodi tui hosto diyo de óile ói mani ki murubbi dilor moidde ki faibo? Hosto faibo. 2 nombor, moca moatui. Ki bole? Ultu aito zai, ultu aito zaile ki fa? Tuadde ul, lok fadde mani fuk. Ultu aito zai fukor lok fai. Mani tuadde ul, ul kimoti. Faiye de fuk. Héndilla ariya. Mane ham ziyán goittó giyé, yían no ói, goittó no zai de yían óiye. Hotá yían. Yar bade 2 nombor tóile de kaiya. Muca muatin aró ya óile de, mane lok faito mone hoó de, ba ottóraito mone hoó de, ba lok mukabela goittó mone hoó de, jinis yían lok no faiyóre, mukabela goittó mone no hoó de, ibare yíanore lok forar nam óilde muca muatin. Erpor 2 nombor moidde kaiya, kaiya zati. Kaiya zati óilde nouwa. Kaiya zatir moidde nouwa handan asé. Nou handanor moidde tara hoódde ki? Nambar 3 moidde hoódde, yarana ciya yarana su. Rotone roton sine, añáratte ekká hotá hoó. Mane rotone roton sine mane zibatte ei sompot asé, iba ei sompottir kimot buze, ba sompottire sóole, ba sompottire zoma gore. Nambar 2, paupe tipu tu takane me. Fuk lok faiyé de, lok lok faiyé de híba. Hóde ekbarot mone rake. Honó uggwá manúic, honó ekkán hajot zaiyóre zodi gol háiye de óile, iba yían sára zibon mone rake, ekbaror moidde sára zibon mone rake, hotá yían hoito sadde. Yar bade nambar 2, Keying zati óilde 11. Keying zati 11 zat, 11 handan. Tarar dialog óilde 1 nomboror moidde dui hon yeice emiyadi. Furana, furan kuar fani saf o thanda o. Tarfor añáratte aró ekkán hotá hoó, furan soil bate borhot. Furan soil bate borhot. Furan kuar fani saf o thanda o. 2 nomboror moidde hoódde, naiyo ga shuta ming. Hanot, cíngottuno handor. Cíngottuno handor. Tar mane, honó ekkán ham goróyalle zodi no haçe de óile, yían óibo de naiyo ga shuta ming. Ortát jinis yían loi ba manúic íbar loi ba kahini yían loi tinto no gore, suitable no ói, itar moidde ki óibo? Naiyo ga shuta ming. Hanottuno, cíngottuno han bari. Han usol. 4 nomboror moidde, ei cíng zati ólor moidde, Namjan cíng, tara Bormar moidde za zati asé, héçe bútore sobsaite ei cíng zati, mane añára Rohingya bácar moidde ziba cíng hoó, cíng, cíng, beci cíng, beci cíng, beci cíng, mane fozaitta zati eriya. Fozaitta zati noóile manúic asé de kule hale sairgúa mori surar antas. Ítaratte 53 handan, 53 handan, añárar Rakhine Brinir uddí zara asé ítara ariya. Busidongor atta baingor manúic loi ebbare dhaka dhaikkán na, dui sair far far óile cíng piyene. Ítara 53 zati. Tarar dialog óilde, Bonga piyendi go laili piyema yaudi. Yar moidde piyema mane óilde cóor. Bonga mane óilde añáratte ziba hak boga hoó, hak boga boro boro. Hak boga ziba asé, iba óilde bonga. Iba uredde híyanor fisé zodi loiye de bole, loiye de óile hóde cóorot foóñsi fare, cóorot foóñsi fare. Piyema mane cóor. နံပါတ် 2, သူတစ်ပါးလာဘ်ပေး ငွေဖြန့်ချီ. Ar zonor áte háf dóitto mone hoó. Yíanor mani óilde kiyán hoilé, laf ó háito mon, nize honó kissú goittó mone nohoó de, nize honó kissú nogorí laf háito mone hoó de, yíanoré icára dilo de ki, သူတစ်ပါးလာဘ်ပေး ငွေဖြန့်ချီ. Ene? Zendilla faní nosuñiyóre mas dóitto son. Faní nosuñiyóre ki mas dórit fare né? Thík eibabe. Ar zonor áte mane ki, has goráiyóre laf háito mon. Erimma ze surot aile, ete moidde tará hoó de, သူတစ်ပါးလာဘ်ပေး ငွေဖြန့်ချီ. Ene? Yar bade နံပါတ် 5, ထောင်ယူနဲ့ ဓနု. Yar bade ထောင်ယူ edde Dhonu zati, iín hono direct ei añáratte Añcthuwa zin boro zati asé, héçe bútore mane ki, giyariya, မျိုးနွယ်စု. Mane မျိုးနွယ်စု, ထောင်ယူ edde Dhonu. Ei ထောင်ယူ edde Dhonu óile ei itara ar dialogue óilde နံပါတ် 1 moidde hoódde ပျားပြောင်း သစ်ခေါင်းခြံ. Modú fuk zaga bodole. Ene, kintu ódode gasór kúñda, gasór matá, iín ki? Ki tái zagói? Basi tái zagói. Tar mane modú fuke yían moidde baha baindé buli gas modú fukor giyé goi, híyan noó, en mone goittó dua. Mane, zene ekhaine zene ki forulla. Forulla ódode forulla zagat tái zagói de, forulla ye honodino mane ki, ei, zomidarore honodino hóti gorí no fare. Ekkán jinis. Yían buzaito saiyí de. Mane forulla, forullai táibo. Yar bade 2 nomborot hoódde ရာနားနီးရှိ ဆွေမျိုးယိင်း. Lofzogoto mani óilde dhákor kettoilla afon egena. Mane, ek ketir dhákor arek keti, ek ketir girosor dhákor areggúa ketir giros. Itara óilde ekzon ekzon afon. Mane ekdom close relative. Tóile yíanor aró mani óilde nizor dhákor dhengoijja bangoijja zara, tara óilde main egena. Yían. နံပါတ် 6, ထားဝယ်. ထားဝယ် Taol area. Itarar dialogue hoódde လေးထပ်ပြီးကီး. Yían moidde ထပ် mane tha. Kase moidde aibo, ထပ် mane tha. ကြီး mane óilde ကြီး, boro. Mane, ani garittuno sakka boro. Goru garittuno ki boro? Sakka boro. Goru garittuno zodi sakka boro dóile, zar zaga te zodi no dóile, yían de mane ki cúndor no ói, yíanor mesal ba yíanor bosón óilde လေးထပ်ပြီးကီး. Yar bade ရွှေလေလာ ပြည်လေ ဆားလေထွက်. Cúnali batac aile, cúnali mozar batac aile, nuna háwa bair ó. ထွက် mane thua. Tasto ase pate ထွက် mane ki? Thua, bair zon. Ene? ဆားလေထွက်. Ki zagói? Nun bair zagói. Tar mane sóhi aile, na sóhi gollot automatic bair zagói. Hók aile batel automatic bair zagói. Hotá yián. နံပါတ် 7, ပလောင်. Tará dialogue óilde, စစ်တိုက်ခါမှ ရဲမှန်းသိမယ်. Lorai óile himmot ola sina zaibo. Ene, bifodot foille bondú hon, fúañijja hon, sina zaibo. Ene, hostot foille, ene, asól hakikot muhabbot goróya hon, sina zaibo. Yián óilde, ei halotor moidde ibá óilde, စစ်တိုက်ခါမှ ရဲမှန်းသိမယ်. Mane, lorai óile buza zaibo himmot ola hon. 2 nomborot hoódde, ဆင်ကောင်ကြီးသလောက် မျက်လုံးငယ်သည်. Áti zeén dhoóñr, suk héen súñço. Ene, galbas zeén dhoóñr dhoóñr gal mare, kintu tar himmot, tar holiza kúbi súñço. Ene, Yar baade añctar moiddé hoódde pau. Dhautu ga jenta ni. Dhautu mane óilde lamba ba insi. Jenta mi, je mane floor. Mane, tóile floor ottún ki usol? Floor ottún insi usol, eri me dene? No. Ortát hono hazor moiddé zodi ziyán ze borabor tá fore, hé borabor ottún zodi bec kom ói zargói tóile, é thaimor moiddé tará ei mesal ibá ki goré? Bebohar goré. For example, mone goró gorur ham zodi sol di goródde óile, ba azzér lagedde zagar moiddé zodi ek fa badi haz gorédde óile, ei thaimor moiddé mane ei dóronor mesal dibo. Dhautu ga jenta. Yar baade dui nombor moiddé hoódde, atte ga pinje, apin ga pe. Bútore fáça sala, baár di teltella. Mane bútore óilde fáça sala, baár di óilde teltella siksikka hoór. Pe mane cotton hoór, teltella ekbare bálo maner, ekdom, ei, expensive quality-r ba good quality-r mane ki cotton hoórore hoó, photo no pi pe. Tóile bútore fáça sala, baár di ki teltella. Añára tiggo no hoibo, góror moiddé háito, moris sura nai, bútore, baire zutar man moçillai manúic thík no farer. Mane, góror moiddé undur furi, nacára báñger, baire, ei, mane, ei, aró ki ki, endilla hoddin dialogue hoó. Mane, e dóronor hotá. Ortát, bútore totally kiccú nai, baár di kintu tar hángam bari. E dóronor kettre mane ki, e dóronor hísab iyan, baf iyan buzáibolla buli, ete, ei, mane, tará ei bosón ibá bebohar goré, atte ga pinje, apin ga pe. Yar baade number ko lowo. Ŋá jine ímpia wá makoe bene ye mawi. Ŋá jine ímpia. Bor mase guda hóraf goré. Ín sudaga guda bo. Bor mas tákile guda hóraf ói zagói. Yar baade hoódde, tóile honó ekkán hamor moiddé zodi beci habil manúic táke tóile, tóile ei institution ók ba organization ók ba uggwá committee ók, yían moiddé ki ói zaibogói? Gura ei committee ibar mata hátor zañ asé, tañ borbad ói zaibogói. Yían buzáibolla buli tará ki hoó? Ŋá jine ímpia. Yar baade dui nombor hoódde wá makoe bene ye mawi. Bac no façile faní no gole. Mane, bac no façile faní no gole. Tar mane, ekota tákile honó dóronor ki no óibo? Silum táke dóile honó dóronor burai no óibo. Zodi silum fia fia óiye dóile, borbad óiye dóile, mane ki, ki ói zaibogói? Zati iba dukkót fori zaibogói, hostot fori zaibogói. Number asé Moeng. Moeng óilde añárar añctho zatir moiddé, Bormar añctho zatir moiddé sobce uggwá fresh zati óilde Moeng zati, mane taratte honó gura gara honó miu nezu nai. Ta miu debe, ta zu debe. Number tin moiddé hoódde le lou maka le thika. Al gora hosto no, zobin saf gora, zobin toiri gora hosto. Hotá buzíte faijjó na? Le lou maka le thika. Yar baade hoódde di tañ chalin lega masang. Di, di mane cúdu di hísab goríle yián buzá zai. Kintu yián moiddé di tañ dunúwa combine lofzo. Di e tañ. Zuaror holholani. Hoódde zuaror holholani fúnile nottú no laibo. Yar baade hoódde number satti Myanmar, mane Bamma area. Bamma hoódde tenga nani tenga. Masu nani masu. Zaillar loi zailla, fallainnar loi fallainna. Tar mane tuñí bála dhake tákile bála, bura dhake tákile bura. Dui nombor hoódde, makade pia api thing. Nasi no zanile, añáratte hoódde nasi no zanile uçán beha. Itará hoódde nasi no zanile farir duc. Ene? Tóile asóle jinisgán ki céc main buzáito saádde kiyán hoilé, honó ekkán ham gorí no zanile jinisor duc ói zagói. Ene? Gorí zanile mane ki ítalla honó ki nai, duc nai. Yián ba. Híyar baade Yar baade óilde number 7, Yakain. Ei Yakainottún sáñtto zati asé. Tarattú sáñtto hándan asé. Ei Yakain biyonir moidde zein mura faáror moidde bibinno dhoilla nam hoó, Kui hoó. Tarfore ei Samma, Marma, aró bibinno dhoilla zein zati ókkol asé, kula hali tara sáñt zat Yakain ól. Añára baade eriya, añára nai ere bútore. Añára baade. Tarar dialogue óilde, Nga mahi yama, nga mahi irama miyain zuain. Óde mannai de ere isab ukuli táke. Tar mane honó ekkán jinis tuaito giyé de ere, ziyán tuaito giyé, hiyán no faileyó, hiyánor bodoilla, mane hazot goille de héndilla oinno kessú táke. Yián ere, nga mahi yama miyain zuain. Hóde mas nai de héçe, mane ki, isab ukuli táke. Number 2 hóde, 2 nombor moidde hóde, wata king mong shimpu. Fo, añárattú zeén sunnot gorá, ítara bugdha zati ólotte fottek morottú kintu lal hoor loiyóre, zibone ekbar lal hoor loiyóre, thóror kiyangor moidde, maybe kissudin táka foré, specific hodin táka foré yián añárattú zana nai. Ziba añárar decor moidde shampoo hoó, shampoo, mog shampoo, mog loi, mog fara loi zara baza baijje dhaka dhaki asé, tara hoitará. Mane tarattú, ódode fottek mane ki morottú za foré zibone honó ekdin, tobe tara ma baf tákte, hás gorí ma dóro mone tákte ham yián gorí felai tarattú. Hóde wata king mong shimpu. Ei añára no hái de januar ibar gustore mane ki sekito hoór, ki goríbolla, fuare ítarattú mong shing banaibolla. Hóde ngacca ulla jegga empu, mane jegga empu uriya. Ortat fua namaz fuaddo, kiyólla, hawalla. Tar mane dunuwan jinisor moidde nizor honó ki no óibo, faida no óibo. Hérimma honó ham goijjé de óile, ba erokom honó ham deikké de óile, ei thaimor moidde iba ki goríbo? Wata king mong shimpu, ngacca ulla jegga empu. Aina? Cúru gusto sek, mong shimpu ulla, ar mas fuadde hawalla. Mane nize ei dunuwan ham, nizottú mehénot óibo, nizor capital zaibo, nizor sob kessú zaibo, kintu nizor honó faida no óibo. Hér baade 13, Yawa ba Rawa. Rawa ólor mane ki dialogue óilde, lugu kingli, lu ekku, mane bane. Tuñí zodi honó uggwá manúicore zodi muhábbot goró de óile, bálobaco de óile, íbar duc hátá no gaitto. Añárattú somazor moidde sobce beci mane relationship break ói zagói de ba. Yiánor ekmatro wajá óilde mane ki añára manúicor duc tuai. Te especially iínottún añárattú dure táa foribó. Islamor moidde mane ki, yiánor befare kúbi sotorkota asé, mane ei ek hotái mane ki prohibited yián. Mane manúicore aibore cupaito hoide zagar moidde tuñí zodi aib zodi tuai tuai bair goró de óile, tóile manúicor loi tuáñr loi ki no táibo? Good relationship no táibo, borbad ói zaibo. Number 14, Rawa ba Yawa. Number 1, lugu kingli, lu ekku manai bane. To zodi manúicore muhábbot goró de óile manúic ibar duc hátare ki no goijjó, no uldaiyo. Yar baade 2 nomboror moidde hoódde, kui hong yui thong ma yui. Kuñre gaggúa fal lari no fare. Tar mane foror hábi zabi hotá ruzu nize hán no dile sobsaite better. maincé hoódde, maincé engorde, maincé falana, maincé dosana, erimma hoó hoó kissú manúic zibonor moiddé kúbi luzar ói zagói. Maincé, maincé, maincé gorí. Te mein hotá óilde yián, mane, añáratte hoó, hawaiye hañ hañ gorí gorí ki han loi zait fare né manúicor? No fare. Ekói bábe mane, ekói hoóñye, thaumai kutta gágguaiyóre mane ki, kuñri gágguaiyóre mane, fallarit no fare. Number 4, céng. Céng ól 33 zati asé. Bormar moiddé añctó bor zator moiddé céng edde cíng. E dui zati mili prai 84 zat asé. 84 handan. 84 miunezu. Céngot 33, ar cíñe 53. Tóile ei céng zati ólottún 33 handan asé. Tarár dialogue óilde, number 3. ငါး စားလျှင် အယိုးကို မကြောက်နဲ့။ Mas háile tuñí keñçare dhorai no faribá. Asóle zati ba eddur mane bravery, honor, mane ki သတ္တိ ba အစွမ်းသတ္တိရှိတဲ့ လူမျိုးစု လူမျိုးတစ်ခု ဖြစ်ပေါ်လာဖို့အတွက် ဒီ စကားပုံကို အဓိက လိုအပ်တယ်။ Uggúa hímmotola zati bonibálla buli ei sagapungo beci zorurot. Añí zaña dekír eriya, mane tuñí mas háito zaile añçire dorai no faribá. Añárar dec mane sádinota, sádin azadi fonor badettún lóti toleng gorí aiyé de uggúa zati óilde Bormar moiddé ibá dile Ceng. Ei tarare ei toleng goríballa ziyán hímmotor dorhar yián ei dialogue ibáttun mane ki tara faiyé. Añí zan buzir, ငါးစားလျှင် အယိုးကိုမကြောက်နဲ့။ Mas háile keñçare dhorai no faribá. Asóle thík. Number 2, ကလောက်မစွဲသော ကြွေးရှာရခါ။ Holong no thane de ba holong diya no fore de erimma moc beci hom. ရှာရခါ။ Mane tuon beci hosto. Mane holong sára moc tuon beci hosto. Number 5, လက်ရှိ။ Number 1, itara hoódde ကျားသရေတွင် အစင်းရှိသည်။ Bagor samor moiddé fath asé. Bagottún uggúa fath asé. Hala hala uggúa fath, fath nái. Añárar zubanor moiddé ibáre fath hoó deri. Luwa faitta bag, tarfore sita bag, yar bade singho, bibinno dhoilla bagor moiddé hoyek zat nái né? To prottek zator moiddé alag alag strip asé, STRIP, strip asé. Mane alag uggúa dak eriya, alag uggúa sinno, amme ataba. Yar bade hoódde အရိုးညိုညိုကို မကုတ်သင့်။ Mane asóli fagolore hoódde nolaron sa. Kúb deep mani asé inor. Yar bade lisu, ဆယ့်ခြောက်, lisu. Lisu zati bái hoódde ဝယ်စားသူက ကျွန်၊ လုပ်စားသူက သခင်။ Ehónor bortoman present situation or moiddé añárar decót in city area moiddé zara táke area, ba city, cúdu city noó, ekdom, ekdom, ekdom céla dhita area moiddé foijjonto zara táke, becicca manúic Chinese technology r harone kini hoiya boni zone zai, ehónor time or moiddé ze hosto gín ze far, ta buzáibar moto noó. Ta buzáibar moto noó. Kintu ei hotágan, ei dialogue ze zatittún yad tákibo, ei zati ibá honódin to wesa murot mane ki habitat noóibo. Ze kiyólla kini há de ibá óilde gulam, ar toiri gorí há de ibá óilde mane ki giros, asóle giros. 100% giros. Allah pak Robbul Izzot ei duniyar 18,000 mokhlukator moiddé food producing power diye de cúdu matro insanore. Ei insan zodi cúdu thiañrot kini hónor adot bana, tóile zati ibátte uwaiccá ton sára honó ufai nái, hámaka uwaiccá táa foribó. Zendilla naki gulam edde girosor ziyan mane ki difference, the difference between servant and boss. Tóile ဝေစသူက ကျွန်၊ လုပ်စားသူက သခင်, kini hoiye óilde gulam, ar gori hoiye óilde mane ki giros. နံပါတ် 2, ထမင်းရွေးသူ ဗိုက်မဝ၊ ရွှေရွေးသူ မကြီးပွား။ ထမင်းရွေးသူ ဗိုက်မဝ၊ bát base de ítar fet no bore. ရွှေရွေးသူ မကြီးပွား၊ cúna base de íte ki no, tuangor no. Tar mane hána base de híbatte uwaiccá mara fore. Sompot base de íba honodino ki nuó, tuangor nuó. Yar baade နံပါတ် 17, လူရှည်။ လူရှည် mane giya óilde, dialogue óilde, နံပါတ် 1, ယောက်ျားရာကို မိန်းမမျိုရှာ။ Morottuaye also, maiyafuaye sararu. Tar mane ek hotái zamai edde mane ki bouwor dormiyanor moidde tara ekzon ekzonollai endilla mane ki muhabbot gora. Mane prottek jinisor moidde 50-50, 50-50 bák. Tóile 50-50 bák mane háillaga hono ekzonor sabaci noó. Duk óileyo dunozonollai fuan, sabaci óileyo dunozonollai fuan de yián buzai. Yar baade နွားနောက်ကျ နွားချမွေး။ Er baade နံပါတ် 2, နွားနောက်ကျ နွားချမွေး။ Ei nuá nok óilde ziba añára goyal hoi, goyal, goyal, goyalore hoi nuá nok. Kaja peca ói salam pau ca mane iyót ca dubo asé ei lainor moidde. Cúrur ca óilde bak, fisor ca óilde mota. Ortát goyal óilde bak, tóile añára goyal fali no faijjum. Kintu nuá ca mui moda goru falo. Kiyólla moda goru falo? En óile moda goru diyóre añára decor moidde bek has leilok za asé, in bekkún sole de ki diyóre? Moda goru diyóre. Ze harone hoódde nuá nok ca goyal óilde ki, zara goyal maijje, goyal ba giya goijje, tara hoit faribo, goyale manúic mare. Goyale manúic no, samne za fa ta uldai de. Erimma. Etolla hoódde nuá nok ca goyal óilde ki bak, tóile bak no faliyóre ki fala foribo añáratte? Nuá ca mui, hoódde moda goru falo. Er baade number 4, azi. Azi zati ziba, tarar mane ki dialogue óilde, ထောင်ယာကုန်းမှာ တစ်နေ့၊ မယားယူမှာ တစ်သက်။ Mane, kétit bul óile 1 bosór, bou biya gora bul óile sára zibon. Kétit bul óile 1 bosór hosto, mane, bou biya gora bul óile sára zibon hosto. Asóle thík. Yar baade hoódde 2 nombor hoódde, အရူးသင်သည်မှာ သွား၊ စကားသင်သည်မှာ နား။ Mas gustottún añçí basait fare de date, ekoi bábe hotá cíkit fare de, hotá fúnit fare de óilde hon, han. အရူးသင်သည်မှာ သွား၊ စကားသင်သည်မှာ နား။ Tar mane zallai, zallaikka zendilla, hendilla ówa foribo, endilla hoódde. Yar baade number 5, inta, mane, Anle kengor moidde, inle kengor moidde zara asé, tara ariya, inle lekor moidde zara asé, Ceng zati, inle lekor zara asé, tara dialogue. အင်းလယ်ရောက်မှ ဆင်ရှစ်ထောင်သေ။ Hoóde, hoçé zaile, hoçé foóñsile, mane, eta, tarar ziba inle keng asé, ibar foóñsile, ba maze foóñsile, ရောက်မှ, gudar maze foóñsile, ဆင်ရှစ်ထောင်သေ, ki tuwa, kuttuwa. Yar baade 2 nombor hoódde, ပန်းလည်း လှစေ၊ ပျားလည်း ဝစေ။ Fúlo cúndor ói fán, ene modúo fura fán. Fúlo cúndor ói fán, modúo fura fán. Tar mane modú fíkkar ham fúlo cúndor gora foribo, renu transformation, pollination gori diya foribo, ar modú yó ki ówa foribo? Fura foribo. Tóile hono ekkán ham goitte mane subject object dunuwar faida ówa foribo, hotá yián eriya. Tóile acá gorí buzít faijjó, iín ar beci fonditta hotá, aró cúndor gorí aró cúndor gorí buzái zananan dorhar. Toi aró mane ki bála bála zará teacher ókkol asé, tarattúno fúniba. Asóle fonditali hotá zoto cúndor cúndor gorí dialogue di buzái faribó, toto beci cúndor laibo, bála laibo, buzíte asan óibo. Acá gorí buzíte faijjó. Beggúne like goríba, share goríba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.